Kusuku lokuqala amantombazanana aqhayise ngobuntombi bawo kwizitalato zedolophu yaseDutywa. Kusuku lwesibini baye kuvavanywa ubuntombi phambi kokuzawuthi nqwadalala phambi kwekumkani nekumkanikazi ukuzawunika ubungqina bokuba ngenene basabambelele kwizithembiso zokuba baya kuzigcina benyulu ngalo lonke ixesha. The reason behind starting it was because we've seen that our children are not growing the way we wanted them to. There are a lot of things, especially now, in terms of teenage pregnancy, in terms of children using drugs. Onomehlo bathi la mantombazana ade akhule enegugu neqhayiya ngobuntombi bawo. Into ebalulekile apha enkciweni, abantwana siyancipha izifo, bayancipha ekuzaleni bebancinci. Abantwana eyona nto ibalulekileyo into uba abantwana benkciyo bayaphumelela ezifundweni. Siqabisa into sikhuthaza into kokuba imfundo mayihambe nenkciyo. Nabantwana bangamakhwenkwe bayazibandakanya kule nkcubeko ngelinika inkxaso koodade wabo bekwalilo neliso ukuba bangabiza izigculelo zeengxilimbela zamadoda. Kukukhusela amantombazana angenkciyo angathathwa ngabantu abangobhuti abadala and ukwenza sure ukuba ubuntombi babo bahlale benabo kubo bathi batshate. Into endenza ndingenele le nkqubo kukuba ndandifuna ukubuyisa isidima somntana omnyama kwaye ndibona ukuba xa ungenelele kule nkqubo njengoko sifundiswa ngendlela yokuziphatha nyulu, loo nto yenza ukuba nam ndifunde indlela yokuziphatha nyulu. Isebe lemfundo esisiseko ephondweni yinxalenye yalo mnyhadala nanjengoko ukuziphatha ngendlela kwabantwana kuba negalelo elihle kwizifundo. Xa ngabantwana abenkciyo banezinto abazazifunda, ezinye zazo ezizasincedisa nathi silisebe lezemfundo ukukhangela sifumanane njengabantu baseAfrika. Olu hlolo lwabantwana ke lwenziwa ngokwentando yomzali ngamnye evumelene nomntwana wakhe. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguntsiki Noyiya kubukumkani baseNqadu kuGatyane.